Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan memperlihatkan burung kicau type lovebird ukiran naga langit. Kali ini saya akan memperlihatkan unsur natural dari produk yang kami desain agar pecinta lovebird suka dengan yang natural saja, terutama unsur kayu jatinya masih terlihat dan tampak detail ukirannya karena ini diukir 3 dimensi. Oke, kita lihat mahkotanya. Kita lihat. Kita lihat satu persatu agar lebih tahu, biar nanti terlihat dari semua sisinya. Kita lihat yang bagian bawahnya. Bagus. Dari ketiga sisinya ini sama, naganya sama, gulapi. Kita putar. Saya kira itu yang saya perlihatkan dari motif ukiran naga langit. Saya Sangkar Burung Kicau di Pranoto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.